Alah, wis mana? Aduh, lihat, babon. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bareng Kang Mochi. Kang Mochi mau nyoba ngurut malam teman-teman. Di kolam tetangga tadi siang Kang Mochi nemu lubang ya, cuman dicoba belum mau. Nah, Kang Mochi mau nyoba malam-malam nih, tapi kita cari umpannya dulu ya. Oke teman-teman, kita nyari ini umpan ya. Kita nyari umpannya ini pakai serokan, kita nyari anak impun ya. Nah, banyak tuh. Sini banyak di selokan. Banyak anak impunnya mah. Tuh. Langsung aja kita serok. Walah. Tuh, dapat Tuh, dapat ya. Buat umpan. Dapat lumayan. Oke, teman-teman. Ini dia spotnya ya. Ini spot kolam ya. Kolam tetangga. Ini lubangnya teman-teman nih. Nah, ini bekas ngoreh tadi siang ya. Lumayan nih berpotensi ini, cuman belum mau makan. Tuh sana ya. Kang Mochi bareng ini Kang Didin Thompson ya. Kang Didin, halah, udah kasep, udah mandi. Simak terus videonya teman-teman ya. Yang baru gabung jangan lupa like, komen, dan subscribe agar Kang Mochi semakin semangat lah. Oke teman-teman, lubangnya nih ya, langsung aja kita cobalah. Langsung, tuh lihat tuh teman-teman, lihat, tuh ya, langsung ya dimakan ya. Besar, mudah-mudahan mah ini babon teman-teman ya. Ini kayaknya mah, lihat tuh, masih narik ya. Udah diam teman-teman, Ada alon-alon ya. Masih takut gagal lagi, takut gagal. Aduh. Udah diam teman-teman. Tuh lihat lagi ditelan ya, udah ditelan nih. Kita sikat aja. Maaf, Om Didin, maaf iya. Ini siap kameramen. Fokus ya, lihat ya. Iya. Kang Mochi mau narik babon nih, mudah-mudahan babon teman-teman ya. Langsung aja kita, masih narik. Diamin dulu. Udah diam ini, udah ditelan kayaknya. Tarik alon-alon, tarik. Dilepas masih sikat lah. Kena. Iya. Mantap, Tarikannya. Mantap. Babon mudah-mudahan ya. Walah. Bergelembung. Alah. Wis. Mana? Aduh. Lihat. Babon. Alhamdulillah. Waduh, babon. Alhamdulillah, mancing malam gak sia-sia. Iya benar, alhamdulillah. Salamkeun ulah yeuh. Salamkeun ieu mah. Salamkeun ya. Salamkeun, mangga disalamkeun bae. Salamkeun lah. Kanggo Kang Presasnya. Kanggo Kang Arman. Nah, lumayan tuh lah babon. Pokoknya mah buat semuanya aja ya. Subscriber setia Kang Mochi ya. Umpan apa? Umpan burayak ya, umpan impun. Tuh lumayan babon, tapi babon biasa ini teman-teman. Udah kuning ya tuh. Terima kasih aja buat teman-teman ya, teman-teman semuanya yang sudah nonton. Yang baru gabung jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, agar Kang Mochi semakin semangat lah.
Kita lanjut video berikutnya aja ya. Ini malam tuh ngetes nyoba aja, ini mah nyoba mancing malam ternyata mantul langsung ya. Yuk salam satu hobi, salam metot, adu regeng.